Tuzing caan ah hin kan zapi te thazaang lakṭi ding i ka rak i thimmi hi tukum kan tlangtar kha ka rak rel ve ko lai. Jeremiah 33 dal caang 14nak. Khi ni le khi caan ah David nge a dingmi ka corhter lai. Ram chungah a hmaanmi le a dingmi thil kha a tuah lai. Khi ni ah cun Judah cu him tein a um lai i Jerusalem cu ahohmanh nih hnahnawh lo tein khua a sa lai. Cun a min cu Bawipa cu kan dinnak a si ti a si lai, tiah Bawipa nih a ti. Pakhat in ka rak rel ṭhan lai. Matthai dal 12 cang 18nak kha ka rak rel lai. Hika i a ummi hi ka thimmi ka sal a si. Ka dawt i a cung i ka lung a tlingmi a si. Amah cungah cun ka thlarau kha ka chiah lai i miphun, miphun vialte hna sinah ka biading kha a thanh lai. Cun pakhat in ka rak rel ṭhan lai. Jeremiah dal kua caang 20 le caang thumnak. Jeremiah dal kua caang 20 le caang thumnak. Hi bangin Bawipa nih a ti, Mifim nih a fimnak kha i phorhlaw hlah seh, miṭhawng nih a thazaang kha i phorhlaw hlah seh, mirum nih a rumnak kha i phorhlaw hlah seh. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih phorhlawt a duh a si ahcun hi tu hi i phorhlaw deuh seh, keimah theih le hngalh hi. Zeicahtiah keimah cu Bawipa ka si i a dong lomi dawtnak kha ka pek hna i vawlei cungah hin biading le dinnak kha ka tuah. Hi thil hna hi ka lunglawmhnak an si, tiah Bawipa nih a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Ram cu. Retheihnak le harsatnak tampi lakah Bawipa nih kan nunnak nihin ni caan tiang him tein a kan chiah i tuzing a thawhṭhan ni thiang ni zongah damte le lawm tein amah thangṭhat kho dingin a biakinn thiang a rak kan hruaitu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat in um ko seh. I tuzing caan ah hin keimah zong lunglawmhnak tampi ka ngei. Chungkhar thar kan dirhnak ah Khrihfabu nih thla nang ka campiak, thluachuah nang ka hampiak i zeizong vialte tlamtling tein ram miphun ram mi ramdang ah kan va tuah kho i nan thlacam piaknak thawng a si. Khrihfabu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha van chim ta zong ka duh fawn. Kan rak tlunnak zongah harsatnak lamcaan zong tampi um hmanh sehlaw Khrihfabu nih thla nan ka campiaknak thawng tein tluang tein zeihmanh harsatnak tong lo tein Khrihfabu sinah lunglawm tein kei zong ka hong phanh khawh ve tikah hin nan thlacam piaknak thawng le Bawipa dawtnak lawng te kha a si. Pathian cungah kai lawm. Khrihfabu pumpak cio nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha a hmasa bik ah van chim ta ka duhmi a si. Cun a hlei in tuzing caan ah hin thawngṭha chimnak caan ṭha caan sunglawi zong ka van hmuh ṭhan tikah hin caan a ka petu ka pastor ṭuan hawi cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha van chim ta ka duhmi a si. I tuzing caan ah hin caan tlawmpal te thazaang lakṭi dingah ka van i thimmi hi tukum i kan tlangtar kha a si. Kan pastor dang nih tampi an rak chim cang lai, thazaang zong tampi kan la cio lai ti hi zumhnak ka ngei. I kan tlangtar hrimhrim ah hin a tling tuk cang in kei nih cun ka hmu i keimah zong thazaang tampi ka la ve. Zeicah kan ti si ahcun hi kan tlangtar hi ka ruahmi cu zeidah si ti cun Pathian nih hin hi Khrihfabu kan caah kumkhat chung a kan hruaitu dingah kan i nunpi dingah thazaang kan laknak dingah hin kan nunnak chungah hin Khrihfabu hi Pathian nih a Thiang Thlarau in bia a kan ruahmi a si ko rua ti khi keimah nih cun thazaang ka lak ning a si ve. Zeicah cun kan nunnak ah hin dinnak hi a har bakmi a si. Dinnak dinnak le teinak hi kan nunnak ah kan herhmi a si bantukin tukum zongah hin Jesuh Khrih kan dinnak, Jesuh Khrih kan teinak, Jesuh Khrih cu kan dinnak a si, Jesuh Khrih cu kan teinak a si ti hi sermon hman khi tampi hau loin a tlingmi khi a si. I tuzing caan ah hin kei zong nih caan tlawmpal te dinnak kong hi thazaang lakṭi ding in sawm kan duhmi hna a si. Minung hi ahohmanh Pathian hmaiah a dingmi, a falmi, Pathian a lung a tong khomi ahohmanh kan um lo ti kha Cathiang chungah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Cucu Rom dal thum caang hranak kan rel a si ahcun a dingmi ahohmanh an um lo. Pathian a hngalmi ahohmanh an um lo. Minung nih an dihlak in Pathian kha an pialtak i a ping ah an kal dih. Ṭhatnak a tuahmi ahohmanh an um lo. Ahohmanh pakhat taktak hmanh an um lo a ti. Pathian hmaiah hin ṭhatnak a tuahmi, dinnak, felnak a ngeimi ahohmanh kan um lo. Nihin ni ah nangmah le keimah miding i cohlan kan si cu kan Bawipa Jesuh Khrih kan zumhnak thawng lawnglawng in nang le kei kha dinnak a hmumi kan si. Dinnak miding na si tiah cohlanmi fa kan rak si kha a si. I Israel mi hna kha Pathian nih zeitindah a rak ti hna ti si ahcun Kanaan ram, ram ṭha, ram nuam kha a rak kamh hna i cu chungah cun a rak luhpi hna. I minung hi a caancaan ahcun thil ṭha kan tuah khawh tikah cun hawi hlei i cungcuang kan si tikah kan nunnak ah nuamhnak in kan khah tikah hin A caan caan ahcun aw keimah thil ti khawhnak a si rua ti hi kan ruat ṭheo tawn. Cucu Israel mi hna sinah Pathian nih fiang te le fel tein bia a cahmi hna cu zeidah a si ti si ahcun Deuteronomy dal kua caang linak ah khan Bawipa na Pathian nih na hmaiah annih cu a dawi hna. A dawi hna hnuah Bawipa nih hi ram co awkah a ka luhpi hi keimah dinnak thawngin pei a si tiah na lung chungin va ti hlah a ti. Ram ṭha chung, ram nuam chung nan um tikah khan hihi keimah dinnak ruangah a si, hihi keimah fimnak ruang, thil ti khawhnak ruangah a si tiah va ti hlah a ti. Cun Deuteronomy dal kua caang ruknak ah khan zeitindah a ti ṭhan ti si ahcun cucaah Bawipa na Pathian nih hi ram ṭha cu co awkah dinnak thawngin an nangmah dinnak thawngin an pek a si lo kha hngal tuah a ti. Ram ṭha chung, ram nuam chung nan luh tikah khan hihi keimah thil ti khawhnak a si tiin kanmah dinnak thawngin kan hmuhmi a si tiin nan ruat hrimhrim lai lo ti kha Israel mi hna kha bia a cahmi hna kha a si. Pathian hmaika hin ahohmanh kan dinnak le kan felnak in a dir ngammi ahohmanh kan um lo. Atu i kan sining zeizong vialte hi Bawipa thawng lawnglawng in a si. Pathian hmaiah miding, mifel, miṭha na sinak cu Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin a si ti kha Cathiang chungah kan hmuh khawhmi a si. I Paul nih a timi cu Filipi dal thum caang kuanak ah keimah dinnak timi nawlbia zulhnak thawngin hmuhmi hmuhmi phun kha ka ngei ti lo. Atu cu Khrih zumhnak thawngin pekmi dinnak, Pathian sin a ra i zumhnak chungah aa bunhmi dinnak lawng kha ka ngei cang. A hlan ahcun nawlbia kha an rak tuah i nawlbia zulhnak thawngin Pathian lungton, Pathian hmaiah a dingmi si kha an rak i zuam. Sihmanhsehlaw Paul nih a chimmi cu a hlan ahcun keimah tein dinnak nawlbia ka zulhnak thawngin dinnak kha ka rak ngei. Sihmanhsehlaw atu cu Khrih zumhnak thawngin Pathian pekmi dinnak, Pathian sinin a rami zumhnak chungah a hram aa bunhmi dinnak dinnak lawng kha ka ngei cang a ti. Nihin ni ah dinnak kan ngeihmi hi kanmah thil ti khawhnak, kanmah fimnak, kanmah thiamnak si loin Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin dinnak a hmumi kan si. Peter cakuat pakhatnak dal hnih caang 20 le caang li ahcun kannih kannih cu Khrih thawngin dinnak chungah kan nung cang a ti. Kanmah thawngin pakhat hmanh ai tel lo. Khrih kan zumhnak thawng lawnglawng in dinnak chungah a nungmi kan si. Tuzing caan zongah hin Bawipa nih a kan dawtnak thukpi ruat ṭhan in Bawipa zanriah kan hmang cang lai. Hi a thisen, hi a pum a khuaimi hi kan caah dinnak a kan petu thisen a si. Kan caah kan sualnak vialte a kan thianhpiaktu thisen sunglawi a si. Kan hman tikah hin Bawipa ṭihzah upatnak te he a dawtnak thukpi in ruat ṭhan in Bawipa zanriah zong hi kan hman ding a si ti zong kha tuzing caan ah hin van chim ka duhmi a si. Cucaah cun kanmah nih kan tuah khawhmi, kanmah thil ti khawhnak in kan hmuh khawhmi zeihmanh a um lo zia kha Cathiang nih fiang tein a kan chimh i Jeremiah dal kua caang 20 le caang thumnak kan van rel a si ahcun mifim nih a fimnak kha i phorhlaw hlah seh. Mirum nih a rumnak zong kha i phorhlaw hlah seh. Miṭhawng zong nih khan a thazaang kha i phorhlaw hlah seh a ti. Phorhlawt ding te a kan fialmi, phorhlawt a duhmi cu pakhat te a um i cucu zeidah a si ti si cun amah theih le hngalh lawng hi kan i phorhlawt pi ding cu si. Vawlei cungah hin rumnak zong tampi kan ngei ko lai. Mifim, mithiam, milian ngan zong tampi kan i chuah ko lai. Sihmanhsehlaw kha vialte. vialte kha i phorhlawtpi ngam ding a si lo ti kha Cathiang nih fiang tein a kan chimh. Nihin ni ah nangmah le keimah nih kan a phorhlawtpi dingmi cu Khrih dawtnak lawnglawng hi a si. Khrih nih a kan pekmi dawtnak, kan tincomi dinnak hi kan a phorhlawtpi ding cu a si ko. Korin cakuat pakhatnak dal khat caang 30 le caang khatnak ah khan zeitindah a ti? Phorhlawt a duhmi cu Bawipa nih a tuahmi ah khan i phorhlawtpi ko seh a ti bang khan phorhlawt a duhmi nih cun Bawipa nih a tuahmi tu kha an i phorhlawt awk a si. Bawipa nih kan ca i a kan tuahpiakmi lawnglawng hi kan nunnak ah kan a phorhlawtpi ngam dingmi kha a si. I a caan caan ahcun minung kan si i kan rumnak te hna, kan fimnak te hna, kan thilti khawhnak te hna hi a caan caan ahcun phorhlawt in kan rak um sual tawn. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak a pemh i Pathian dawtnak a hngalmi hna nih cun zeitluk i an rum zongah an a phorhlaw lo. Zeitluk i an fim zongah phorhlawtnak thinlung an ngei lo. Zei ruangah vawlei ah kan hmuhmi kan sinak zeizong vialte hi kanmah thil ti khawh ṭhawnnak a si ṭung lo. Bawipa dawtnak, Bawipa thil ti khawh ṭhawnnak, Bawipa ka cung i zaangfahnak a ngeih ruangah pei hi dirhmun, hi sining ka phak hi a si cu ti kha fiang tein an hngalh caah vawlei cung i a ummi kan ngeihmi chaw le va le thil ti khawhnak hna hi phorhlawtpi ding kha ahohmanh nih an rak i timhmi kha a si lo. An i phorhlaw ngam lo. Cucu Khrih dawtnak fiang tein a hngal i a pemhmi hna nunnak ah khan hmuh khawh a si. Cun a pahnihnak ah von chim ka duhmi cu kan Pathian cu dinnak bawi a si. Kan Pathian a min hrimhrim ah hin dinnak a si. Kan biakmi, kan zumhmi kan Pathian hi min tampi a ngei. Kan auhnak hi a tam taktak. Dawtnak Pathian, daihnak Pathian, sunpar lianngannak hi a khatmi kan Pathian, sertu Pathian, a phunphun in Pathian. Kanmah le Pathian kan auhning kha tampi a um cio. Cu lakah cun tuzing i kan tlangtar a simi amah cu dinnak bawi a si. Kan biakmi kan Pathian hrimhrim hi dinnak bawi a si. Cun kan dinnak zong a si fawn. Amah hi dinnak bawi a si i cun kannih zong hi kan dinnak bawi a si ve. Jesuh Khrih thawngin miding kan si kha tuzing caan ah hin hi kan tlangtar ning fiang te a kan chimmi si. A pahnihnak ah von chim ka von duhmi cu dinnak bawi a si bantukin dinnak a duhtu kan Pathian a si. Ding te i nun kha Bawipa nih kan nunnak ah hin a kan duh. Cucu Leviticus tal 19 caang 15nak kan rel ahcun kan hmuh khawhmi si. Biakam Hlun chung kan rel tikah khin Pathian nih a mi Israel mi hna kha Moses sin in bia a chimh tik hna tucun nan nung lai khakhan nan nung lai ti kha ṭha tein a chimh hna. Amah biak ningcang zong ṭha tein a chimh hna. An nunnak ah zei bantuk in dah nan nun lai ti zong kha fiang tein a chimh hna. Cucu Leviticus dal 19 caang 15nak kan rel a si ahcun bia nan ceih tikah dinlonak nan tuah lai lo a ti. Bia nan ceih tikah dinlonak nan tuah lai lo. Sifakmi kha na duhdanh hna lai lo. Mingan zong kha na hmaizah hlei hna lai lo. Sihmanhsehlaw dinnak in ni innpa bia kha na ceih lai a ti. Cun Deuteronomy dal 16 caang 18nak ah kan hmuh khawh rihmi cu nan phun ning cio in biaceihtu kha bawi biaceihtu le bawi kha nan chiah hna lai nan chiah hna lai i mi kha dinnak in bia nan ceih hna lai. Nifate kan nunnak ah Pathian mi le fa kan si caah Khrih thawngin a dinnak hrawmhmi kan si caah Pathian hmaiah a dingmi, a felmi tiah Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin cohlanmi kan si cang hnuah nifate kan nunnak ah hin dinnak felnak te he nun ding kha Bawipa nih a kan duhmi a si. Amah kan zumh cang hnu, amah fa kan si cang hnu ahcun amah duhning te i nun ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Cucu a mi Israel mi hna sinah fiang tein bia a cah hna, ṭha tuk in bia a cah hna. Bia nan ceih tik hna dinlonak nan tuah lai lo a ti. I bia hi a ceih pengmi kan si. I biakhiahnak zong hi a ngei pengmi kan si. Siapek nih hin devotion ah an rak kan chimh bal in ka thei. Ka thinlung chung te ah hi ka van rel ah ka thinlung chung a hung chuakmi cu zingka kan thawh bak in biakhiahnak kan ngei. Biakhiahnak kan ngei peng. Kan ih hlan lo chung paoh khua kan ruah chung paoh khi cu hi ka tuah ah maw ṭhat la, hi hi kan a chawnh ah maw ṭhat la, hi ka tuah ah a ṭha lo maw timi kha kan chungah hin biakhiahnak kha a um peng ti te khi a rak kan chim. Biakhiahnak a ngei pengmi kha kan si. Cun kan thinlung chung in pumpak cio kan nunnak ah biakhiahnak cu kan nei cio. Cun a langsar deuh in biakhiahnak a ngeimi cu Khrihfabu chungah Khrihfa upa hna zong hi an si ko. Cun nu upa zong biakhiahnak nawl a ngeimi nan si. Mino upa zong biakhiahnak nawl a ngeimi nan si. CEC siamah te zong biakhiahnak nawl a ngeimi kha nan si. Khrihfabu kongah biakhiahnak biaceihnak nawl a ngeimi kha nanmah kha nan si. Cun miphun ca zongah rian a ṭuanmi hi biakhiahnak a ngei pengmi, biaceih awk a ngei pengmi kha an si ko. I hi vialte kan ca ko ah hin hihi kan ralrin ding hi a biapi taktakmi a si. Hika zeitindah a ti ti si ahcun sifakmi kha duhdanh nan duhdanh hna lai lo a ti. Mingan zong kha nan hmaizah hlei hna lai lo a ti. Khrihfabu kongah, miphun kongah, pumpak kongah, kan hawi kan kom kongah, kan innchungkhar kongah biakhiahnak, biaceihnak kan ngeih tikah hin thleidannak lungput ngei lo ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Keimah nih ka chim khawh ko, keimah nih ka rel khawh ko, keimah nih ka tuah khawh ko, keimah ti ning in ka ti khawh dihmi hna a si timi lungput he a hmaan lo ning i bia kan khiah sual a si ahcun khakha kanmah lila cungah khan a tlung dingmi kha a si ko. Dinlonak kan tuahmi cu aho cung hmanh ah a tlung lai lo. Kanmah cung lila ah khan a tlung dingmi kha a si. Ezekiel chungah kan hmuhmi cu miding mi nih a dinnak theitlai kha a hmuh lai i a ti. Miṭhalo nih a ṭhatlonak theitlai kha a zun ve ko lai. Khrihfabu kongah siseh, miphun caah siseh, bia a ceih lengmangmi kan si tikah hin kan nunnak zong hi Pathian kut chungah biatak tein kan i pek, kan i ap a harh ngaingaimi a si. Zei ruangah bia a ceih pengmi kan si caah Pathian duh lo ning in bia kan ceih sual lo dingmi hi a biapi taktakmi a si. Cu dinnak te he kan ceih a si ahcun ding u, fel u tiah Pathian nih a kan ti tikah hin kanmah ca ṭhatnak, kanmah ca thluachuah hmuhnak tu kha a rak si. Mi pakhat cungah bia na ceih tikah, cun mibu caah bia kan ceihkhan tikah hin kanmah thil ti khawhnak te hna kan i rinh sual a si ahcun palhnak a um khomi a si. Sihmanhsehlaw Pathian mithmai zoh bu te i bia kan khiah a si ahcun zeitik hmanh ah kan palh bal lai lo. Zeicahtiah kan Pathian cu dinnak Pathian a si. Minung hi mithmai kan i zoh tuk tawn hna i cu ruangah cun Pathian zong nih hin a kan chimh lengmang nak a si lai dah ka ti. Mingan zong kha nan hmaizah hna lai lo a ti. Sifak zong kha nan duhdanh hlei hna la lo, nan zomhtaih hlei hna la lo ti kha ṭha tein bia a kan chimhmi a si. Biakhiahnak kan tuah tikah, biaceihnak kan tuah tikah hin Annih chung cu an rum le annih chung cu an fim le annih chung cu an background a ṭha le ti hna i kan zoh sual a si ahcun kan i palh khawh men. Sihmanhsehlaw Pathian zeidah na duhnak a si? Zeidah hihi biakhiahnak ka tuah tikah hin zei hi dah a hmaanmi a si lai timi thinlung put te he biakhiahnak kan tuah a si ahcun cucu kan caah thluachuahnak a si ko lai. I Jeremiah dal kua cang 20 le cang thumnak a tanglei ka van rel tik kan van relmi ah khan zeitindah a ti? Cucu ka lunglawmhnak a si a ti. Dinnak te he kan tuahmi thil kha ka lunglawmhnak a si tiah Bawipa nih a kan ti. Bawipa lung a lawmhtermi, Bawipa lung a tongmi kan si khawh nakhnga ding caah cun nifate kan nunnak ah dinnak, felnak te he nunnak kha hman khawh i zuam cio hna u sih ti zong kha von chim ka duhmi a si. I dinnak kan timi, biahmaan kan timi, biatak kan timi hi van theih ka ahcun a kha taktakmi khi si. Theih zong khi a nuam sasai lomi, kan ca zongah khin thinlung a nuam sasai lomi khi a si tawn. Sihmanhsehlaw biatak, biahmaan, biading kan timi cu a hramthawk ah khin kha hmanh sehlaw a donghnak ah khin a theipar khi a thlum zungzal. Cucu Cathiang chung zongah kan hmuh lengmangmi kha a si. Zumtu mi hna pumpak kan nunnak zongah hin tampi kan hmuh khawhmi hna kha a si ko. Jeremiah 27 chung kan rel tikah hin Jeremiah le Judah siangpahrang Zedekiah kong kha kan hmuh khawhmi a si. Cun profet Hananiah kong hna zong kan hmuh khawhmi a si. Jeremiah chung ṭhiamṭhiam ah caang 30 le oh, dal 30 le dal sarihnak, dal 30 le dal riatnak chung kan rel a si ahcun Jeremiah hi Pathian biatak a chimmi a si. Biatak a chim ruangah hin mi nih an huat, a chungkhar a hawikom lila zong nih an huat. Mi vialte anmah Judah miphun zong nih an rem lo. Zei ruangah biatak a chim caah a si. Biahmaan a chim caah a si. I anih a chimmi cu Bawipa nih chim a timi paoh kha chim kha a si. I a chimmi cu Bawipa nih Jerusalem hi a hrawh lai, nan rawk dih lai, mangṭam nan thi lai, vainam nan thi lai ti te hna kha si. Nan sualnak i ngaichih u, nan sual tuk ti kha si. Khakha anmah miphun pawl nih khan ngaih an zuam lo. Hi pa hi bia a chim tikah hin bia ṭhalo lawngte a chim, kan ca i chiatnak lawngte a chim an ti. Khor hna an thlak, thong hna an thlak, a phunphun harsatnak an pek. Sihmanhsehlaw a caan caan ahcun a minung sinak in a ruahmi cu aw Bawipa nih chim a ka timi ka chim lo ah a ṭha ko lai. Hihi bia hi an theih tikah an caah a kha tuk lai ti khi a caan caan ah a ruat ve. Asinain a timi cu Pathian bia hi chim hlah ning ti ka ti zawn ah hin ka ti caan ah hin ka thinlung chungah hin mei alh bantukin a alh i chim lo in ka um kho lo a ti. Pathian nih chim, Pathian nih hi cu na tuah lai, an sinah na tuah lai, hi cu na chim lai a timi kha ṭha tein a chim dih. I Jeremiah 27 chung kan rel a si ahcun Judah siangpahrang Zedekiah kha zeitindah a ti ti si ahcun Babylon siangpahrang Nebuchadnezzar hngawngkual tangah na kun lai a ti. Hngawngkual tangah na kun lai, na miphun nih hin nan rianh lai. Cu nan rianh lawngah cun nan luat lai ti kha a chimtermi a si. Siangpahrang pakhat si vemi kha mi mi hngawngkual tang i mi kut tang i van um ṭhan ding kha Zedekiah caah cun a fawi bak lomi thil kha a si. I sihmanhsehlaw a mithmai kha a zoh bak lo. Zei bantuk siangpahrang a si zongah Bawipa nih chim a ka timi a si caah ka chim lai a ti i Pathian nih a cung i chim tiah a timi vialte kha Zedekiah sinah khan a chim dih. I Zedekiah zong awlokchong in a um ve. Mah lio ah cun profet Hananiah timi hi a rak um ve. I profet Hananiah nih cun minung hmai kha a zoh. Siangpahrang mithmai kha a zoh. Hiti ka chim ahcun a sinin mithmai ṭha ka hmu la le ti kha a ruah tikah cun Jeremiah a chimmi vialte kha Babylon siangpahrang hmaiah hngawngkual tangah na kun lai, na miphun nih an rianh lai, cu lawngah cun nan him lai i nan luat lai ti kha a chimh. I cu lio ah cun Hananiah nih zeitindah a ti ti si cun kha vialte kha a si lo a ti. Bawipa nih a hrawk lai lo. Nebuchadnezzar nih sal i a tlaihmi vialte hna zong kha Jerusalem ah an rak kir dih lai i nangmah nih na uk hna lai i Nebuchadnezzar siangpahrang hngawngkual cu khiah a si lai tiah a ti. I hi hna pahnih an biachimmi hi van ruah tikah cun Jeremiah chimmi hi theih a nuam lo ngaingaimi kha a si. Siangpahrang pa caah cun a kha ngaingaimi biafang a si. Hananiah nih a chimmi hi cu a caah a thlum tuk dingmi khi a si. Sihmanhsehlaw biatak le biatak lo ai dennak cu a donghnak ah zeidah a cang ti si cun Hananiah cu mi mithmai zoh in bia a chim tikah a donghnak ah cun a nunnak tiang a liam. A nunnak tiang a dih. Sihmanhsehlaw biatak a chimmi Jeremiah bia, Jeremiah bia cu a nung peng. Nihin ni caan tiang zong atu zongah tlang kan i tar cuahmah mi kha a si. Jeremiah 33 kha kan tlangtar cu a si. A bia hi a nung peng, kan caah kan thazaang kha a si peng ko. I hei langhter ka duhmi cu biatak biahmaan kan chim tikah hin biading kan chim tikah hin a caancaan ahcun ngaih nuam lo zong khi a si kho men. A caancaan ahcun mi caah van theih i a nuam lo ngaimi thil zong khi a si kho men. Sihmanhsehlaw a donghnak ahcun biatak cu a thlum zungzal. A donghnak ahcun biatak cu a theipar a ṭha zungzal ko. Cucaah cun dawtmi zumtu nulepa u le nau hna, kan nunnak ah hin Pathian nih dinnak bawi a si bantukin a mi a fale vialte hna zong hi dinnak falnak te he nung hna seh, bia nan ceih tik zongah dinnak falnak te he bia ceih u ti kha ṭha tein bia a kan cah tami, a kan chimh tami nung hna seh tiah a kan duhmi cu a si. Siangpahrang pakhatnak dal thum caang ruk in kan rel a si ahcun cun Solomon nih nangmah nih ka pa David cu zumh awk tlak le dinnak in le nangmah lei i lungthin ding ngeihnak in na hmai ah a um caah a ngan le a fekmi dawtnak cu na hmuhsak cang. Cun hi a ngan i a fekmi dawtnak cu na chiahpiak i nihin i a bawi ṭhutdan cungah a ṭhu ding fapa pakhat na pek ti. David siangpahrang nih dinnak le felnak te he Pathian caah rian a ṭuan i a nunnak a hman tikah cun a, a bawi ṭhutdan cungah a ṭhu dingmi fapa na pek a ti. David siangpahrang cu Pathian hmaika dinnak felnak te he rian a ṭuan. Dinnak felnak te he rian kan ṭuanmi, dinnak felnak te he khua kan ruahmi hi kanmah ca thluachuahnak zong a si i kan tefa ca thluachuahnak zong a si chih ti kha kan hmuh khawhmi si. Nihin ni ah Khrihfabu ca dinnak felnak te he na a rian na ṭuan i Zumtu mi hna kan nunnak ah, dawr kan tuahnak ah, zung kan kainak ah, zei kan tuahnak paoh ah dinnak felnak te he Pathian mithmuh i rian kan ṭuan a si ahcun nangmah thluachuah lawng kha a si lo. Na techin na fapar ca tiangin Bawipa nih thluachuahnak kha an pek lai ti kha hi cathiang chungah hin kan hmuh khawhmi a si. Solomon kha Bawipa nih vawlei cungah a fim bik le a rum bik i a chiahmi siangpahrang a si. Cu siangpahrang cu aho fa dah a si? David fa a si. Solomon hrimhrim nih atu i ka van relmi kha nangmah nih ka pa David cu zumh awk tlak in le dinnak in le nangmah lei i lungthin ding ngeihnak Pathian lei i lungthin ding vialte ngaihnak a ngeihmi thawng khan fapa a rum taktakmi a fim taktakmi siangpahrang kha a pek ti kha hika hin kan hmuh khawhmi a si. I dinnak kan tuah ahcun dinnak theitlai kha kan zun ve ko lai. Ṭhatlonak kan tuh a si ahcun ṭhatlonak theitlai kha kan zun ve ko lai. Job nunnak kan zoh zongah hin Job hi dinnak a ṭanh bakmi kha a si. Pathian hmanh nih ai chawr ngammi pa ka sal Job khi zoh hmanh u vawlei cungah a ding cemmi a fel cemmi ṭhatnak a tuahmi a si tiah Pathian nih ai chawl ngammi pa kha a si. Dinnak a ṭan taktak. Sihmanhsehlaw a cung i a tlungmi thil kha van ruat hmanh u law a fak taktakmi a fanu le a fapa vialte an thi dih. A ngaihchia vialte a lo dih. Amah kha hma in a khat. I caan khat te hna cu a chuah ni tiang zong kha khi chiat a sarh phah ve. Zeitindah Pathian khuaruah ning hi a si hnga aw tiah khua a ruat ve. A hawile nih an mawhchiat. Hi bantuk i na tonmi na cung i a tlungmi hi ṭhatnak na tuah ahcun a tlun ṭung lai lo. Chiatnak na tuah lawng pei Pathian nih cun dan a tek ko hna cu tiah a hawile nih an mawhchiat. I a timi hna cu nan chim ning a si ahcun ṭhatnak a hmu ding ka si. Sihmanhsehlaw ka cung i a tlungmi hi a lettalam pei a si hi ti tiang khan a ti. A nunnak ah dinnak felnak a ṭanh tuk ko natein harsatnak le lungretheihnak mi nih zeirel lonak tiangin a nunnak ah khan a phunphun a tong. Sihmanhsehlaw Pathian a zumhnak kha Pathian ai bochannak Pathian lei i dingfel te a nunnak kha ṭhing lo tein zumh awk tlak te i a nunnak a um tikah cun a donghnak ah zeidah kan hmuh khawh? Bawipa nih thluachuah a let hnih in a pek ti kha kan hmuh khawhmi a si. Nihin ni caan ah hin dinnak kan ṭanh kan ti tikah hin a caancaan ah a harnak tampi um lai. A khami thil zong a um lai. Dolh awk a van har tukmi thil zong khi tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw kha dinnak kha zeitik hmanh ah thlah hna hlah u sih. Dinnak cu zeitik paoh ah a hmun zungzalmi a si. Ṭhatlonak tu hi a rawk dingmi a si. Dinnak cu a fek i a hmun zungzal dingmi a si. Cucaah cun dinnak hi thlah hna hlah u sih. Jesuh Khrih kan dinnak, Jesuh Khrih kan teinak. Kan nunnak ah dinnak falnak te he kan tuahmi khi a donghnak ah cun kan teinak a rak si tawn ko. Thil ṭha kha thil ṭhalo in tei khawh a si lo. Thil ṭhalo kha thil ṭha tu in tei khawh tu kha a rak si. Cucaah cun tuzing caan ah hin dawtmi zumtu nulepa unau hna kan nunnak ah a biapi tuk. Dinnak falnak hi a biapi tuk. Nifate kan nunnak ah bia a khiak pengmi kan si. Biakhiahnak nawl a ngeimi zong kan si. Cu bia kan khiahmi cu dinnak a si maw, ṭhatnak a si maw ti kha kanmah tein i chekhlat hna u sih law Pathian nih a duhmi dinnak te he nung hna u sih. Nihin ah nangmah le keimah dinnak kan hmuhmi, nangmah le keimah miding kan si cu kanmah thil ti khawhnak a si lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan zumhnak thawng lawnglawng in Pathian hmaiah miding tiah cohlanmi kan si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.